Malɛ, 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 yɛn diaal, malɛ, malɛ. Larɛ yɛ malɛ mi di̱i̱t. Yɛn nɛy ti naath, larɛ yɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ma larɛ yɛ malɛ. Mɛn dee kulɛ lar yɛ. Yɛn nɛy ti naath, mɛn di̱i̱t ɛ cia lua̱ŋ kä Gambɛlɛ, mɛn gɔaa cia lua̱ŋ kä Gambɛlɛ. Am bar mi ram mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ cɛ na bi liŋ, la bɛ loc thi̱n. Ma bar ba jiäk ni jɛ ɣöö gul a thil luɔt, gul a thil luɔt, gul a ram mi thil luɔt. Ɣöö mɛn di̱i̱t ɛ ca lät kä jɛ kä Gambɛlɛ yɛn nɛy ti naath. Ŋä dee raan loc thi̱n ɛ wee wee näk ɛ na. Cä dee gɔaa cɛ mɛ yi kɛn ɛ dee wä cäp ro̱l kä Wurumɔ kä Kaba gua̱a̱mi la kä Gemirani. La yi kɛn dee wä kɛ dhɔl kɔn näk duël gɔ̱r kä Mizan. La yakä wä käp ɛ gäp kumɛ Ethiopia. La wä kɛn nɛnɛ wä kɛ dhɔl ti gɔ̱r kɛn dhɔl yɛ waw tin te kä Mizan kɛn wä kɛn kɛ näk. La yakä wä jek kä bɛŋ la dhɔl cikɛ wä kä bɛŋ wä kɛ yio̱w ka̱m raar. Cakɛ wä jek kɛ kɛn dee kɛ na yath ɔ thakin ni jɛ buny ku ŋɛ̈ny kɛ ŋɛ̈ny jiääk. Jɛ buny kɛ jiök mi wee wä tuɔɔk ɛn ɛmɛ la wee dee yɛn ɛ lat wee da guamɛ. Lot ɛ kɔn ɛ gɔaa, lot ɛ kɔn ɛ kök la wee. Cakɛ jiök ba kɔn lot ɣän kɔn kɛ yɛ. La kɔn buny kɛ yɛ yɛn bɛr ba kɔn lot mi wä yɛn ɛ jakä ja tuɔɔk ɛn ɛmɛ wanɛmɛ. I̱ bia bɛr bɛ ya̱ ro̱o̱l, i̱ bia nuɔ̱ɔ̱r i̱ bɛ ya̱ ro̱o̱l la. Ey, cɛ rɔ bi, cɛ bi tuak kɛ yɛ. La ɣöö nɔmɔ cɛ tuɔɔk ɛnɔ. Okay. Yɛn, mɛn banɛ la̱r Gatluak Ruɔ̱n jäl. Mɛn banɛ kuɔk thi̱n kɛ diɔ̱k kärɔ̱diɛn. Tin banɛ kuɔk thi̱n. Kɔn, banɛ wä kä Ɣabi, ɛn kuäär Gatluak ɛn ɛ kuäär Alimɛtu, bakɛ jiök i̱ minority ciɛ jiök i̱ nɛnɛ cɛ na bi lead. Majority ciɛ lar ɣöö jɛn bi na lead ɔ kä region kä Ethiopia diaal. Mɛ lɛl i̱ kam ni lö minority lɛl i̱ wä kam kuäär. Kä ŋot ɛ näk kɛ na. Ɛŋu cia riɛk ɔ ci ruli ku däk. Nɔmɔ kɛl mi bia lar ɛ ji̱n Gatluak, ɛ Ɣabi, bi jiök ɛ ɣöö ji̱n ciɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ region diaal. Bakɛ ruac ɛ ŋa̱t ɛ nɛy tin ŋuan ɛ kɛn. Okay. Majority ɛ ji̱n ɛ kɛn bi wec ruac ɔ. Kɔn Nuäärä kɛ kɔn majority kä Gambɛlɛ. Kɛn kɔn la number one kä Gambɛlɛ. Mɛ ci kuäär lɛ wä kam bɛr ɔ ti minority ni ti leny nɛy kɛ ŋuan. A ɣöö ji̱n ɛ täämɛ guic ji̱n ni jɛ ro̱l Gambɛlɛ kur yɔ̱ŋ ni jɛ kɛ ɣöö bi kɛn nɛy näk kɛ ɣöö bi ro̱l diɛk. Kuäär puɔ̱nydɛ jiökɛ jɛ ɣä bi ɛ kuäär puɔ̱nydɛ a bäkɛ kɔn. Okay. A bäkɛ kɔn ɛ kuäär. Ca bi ka̱m bär. Mi go̱o̱r a bi ɣöö bi ro̱l bär bɛ gɔaa kiɛ ro̱l Nuäärä bɛ gɔaa kiɛ ro̱l Ethiopia bɛ gɔaa. A kuäär a ka̱m kɛ Nuääri. Ciɛ jɛn ni nɔnɔ. Mɛ dɔ̱ŋ ni ɣöö nɛnɛ ka̱m bär mi cikɛ na näk. A banɛ kɛ näk. Banɛ kɛ näk bä, banɛ kɛ näk. Mɛn dɔ̱ŋ ni ɣöö a buɔl a lat kɛ kɔn diaal ɛn gua̱a̱mɔ. A buɔl a lat kɛ kɔn diaal bi nɛy diaal ɛ thi̱n. Jɛn a lar ɛ yɛ, ya te mal yɛn diaal.